Selamat pagi, kita diatu benung meda berita pukul 11 pagi. Aku Claudia Kino, kita terus ngagai isi berita. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah ke sedentang tangkup pengawal besai Institution of Engineers Malaysia atau ke IEM menyukung pengawal perintah negeri ngada ke mayu agi engineer lokal dikena nangkup peminta guna pemansang jemaah. Kepada pemansang manusia lebih lagi dalam bidang engineering mesti ditegap ke secara terus senutuk enggau juluk Sarawak ti dekatnya di wilayah maju serta strategik di rantau ASEAN. Ia madah ke ubah climate global ngau gaya ari ti enda ulih dipelabak majak nyata nuntut pemintar engineer ngelala bagi pun kebuah ngau ngelangkar cara mutar ti semitan berpelasar ke sains enggau teknologi. As you know, sometimes it is not the rainy season, but it rains. Sometimes it's not the hot season, but it is not that hot. And this uncertainty demands the engineers to find out what is the reason for this uncertainty. And this climate change has very uncertain and unpredictable impact on the world today. Ia maksud ke jakuknya ramba program Makai Lemai Nintiang Tahun IEM Pampang Sarawak 2025 Bapalan Konvensyen Borneo Kuching tau ke BCCK hari 5 tu tadi. Abang Johari nerangka Perintah Negeri megak menati ke langkah rapat timur panjai dengan cara nyedia ke pelajar tinggi ti nyari inisiatif strategik nambah ke penyampau raban pengerja profesional nyengkawam engineer. And everybody has the opportunity to further their studies and hopefully by that we increase the number of engineers and IEM will increase the members of engineers. So ladies and gentlemen, that is the scenario of tomorrow. But today we have to work hard, including producing more engineers by giving free education. Sama bisi datai Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Dr. Sim Kui Hian, Menteri Kerja Raya Datuk Seri Alexander Nanta Linggi, Sapit Menteri Kuasa Ngau Pemeruan Rampak Menua Sarawak, Datuk Dr. Hazlan Abang Hipni, Direktur UPS Kerja Raya JKR Sarawak, Dr. Cassidy Morris, Presiden IEM Profesor Dr. Jeffrey Chiang Chung Luin, serta Chairman IEM Pampang Sarawak, Dr. Angelia Liu Sanjuin. Nangkan kenyak kucing dekatnya di tuai rumah alai ngatur Federation of Engineering Institutions of Asia and the Pacific FEIAP tahun baru seraya gempur Institution Engineering ngari Selampur Rantau Asia Pasifik. Chairman Institution of Engineers Malaysia atau ke IEM Pampang Sarawak, Dr. Angelia Liu San Chuin Madahka pengawal ngatur FEIAP 2026 di Sarawak dan ke pelasar Tip Guna Amat dikena bertukar profesional, pengaku serta kerjasama ngawal mayuah macam disiplin engineering. FIAP will bring together engineering institutions from across the Asia Pacific, providing a platform for professional exchange, mutual recognitions and collaboration across disciplines, and its presence will bring meaningful engagement, visibility and economic activity to Sarawak engineering and professional community. Berbangunnya, Dr. Angelia besok nyebut pasal komitmen IEM Sarawak dekat terus negap ke tangkup pengawaiannya di bakia strategik Perintah Negeri dalam pemansang Sarawak dengan cara merik pemangkar teknikal, sanding profesional serta negap ke standard engineering. So this is why IEM Sarawak is not just a professional body, we are a platform for nation building. We support government by contributing professional judgment, technical insights and engineering expertise, upholding standards and safety, strengthening technical capabilities, and developing engineers who are ready to advise, design and deliver. Yang megak nerangka IEM Sarawak diatuk ngari ke beribu ikut engineer profesional, graduate engau siswa dalam mayuah macam disiplin serta nyadi kaya sitik raban pemangkar teknikal pemaduk tegap bak negeri tu. Tanu ia IEM Sarawak menggak merik tumpu ngagai pemansang bakat engau iring tua engineer biak dengan program nambah ke penglandia serta latih. Bala nembiak ke mendam ba sitak Kunsil Negeri Dun Bukit Saban enggau Menua Pesisir Sarawak diperansang ngerebut peluang berega inisiatif pelajar pechuma nengah Skim Pelajar Tinggi Pechuma Sarawak tauka FTES ti disediaka Perintah Sarawak berengkah taun baru. Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Douglas Uggah Embas nyemetak madahka inisiatif nya ti keterubah dipejalaika ba renggat negeri di Malaysia mesti dikena manah semua rayat sekalika diau di mengeri, menua pesisir sereta menua ulu. Pesan aku ngagai kitai Bukit Saban, kitai enda tau enda ngansah ngansah anak kitai, ngebuh nyebuh anak kitai awakka kitai enda ngining orang. Tu baka ke ngumpul buah rian Musang King tu. Nya lah kitai tu enda ensium bau iya, enda enggau orang makai iya. Iya mansutka jaku nya rambau bejadika pengerami makai lemai Gala Krismas Dun N37 Bukit Saban taun 2025 di Kuching Hari Lima tu tadi. Uggah ke mega Kaban Kunsil Negeri Adun Bukit Saban nerangka nembiak ti nyulut bisi peluang nampung pelajar ba renggat universiti ba empat palan pelajar tinggi di Penggi Sarawak ke ngawal Universiti Teknologi Swinburne Sarawak, Universiti Curtin Malaysia, Universiti Teknologi Sarawak tauka UTS sereta Kolej Universiti ICATS ke mega bisi nyediaka 64 kus ke ulih diambi siswa. Iya madahka negeri enggau menua diatu majak mansang setipak enggau pengerembai teknologi baru ti begunaka raban pengereja bepengelandik baka injinir, arkitek, lutur, tebangkar sains, undang-undang, psikologi sereta ke bukai. Nya alai iya madahka mayuh bengkah program pemansang pelajar ti ulih dipejalaika ba renggat dun ti dipeda bisi daya nyukung mujur nembiak sekula ngulihka peluang pelajar pechuma nya jemah. Rambau pengerami nya mega, Datuk Amar Douglas Uggah Embas bisi bekunsi senentang pemansang projek Padang Bilun Menasan Pandak tauka STOLport Bebuling di Sepauh ke ditaga tembu taun baru ulih nyadi penyungkak ngagai akses ekonomi sereta sektor dagang temuai lokal di menua pesisir. Ku iya madah, STOLport nya deka nyadi siti palan ke bisi nyediaka servis mai produk enggau barang lokal ngambika dijual ba luar. Airport nya diguna kena mai barang kitai dijual keluar, guna kena mai rayat orang ke turis. Menturis nya siti ari projek ke chukup manah ke kena melantai ke ngangkat ke datai pemisi kitai di menua kitai di Bukit Saban din. Iya nerangka perintah mega deka ngemansangka baru replika Kubu Rentap di Bukit Sadok ti nyadi siti produk dagang temuai ke matak temuai datai nemuai ke menua nya jemah. Uggah madahka kelimpah ari Padang Bilun Bebuling, Palan Ngumpul, Proses enggau Bungkus tauka CPPC asil kebun mega deka digaga ti betuju nyungkak landskap pemansang sosioekonomi di Betong tebal agi di Sepauh sereta Bukit Saban. Sama bisi datai Datin Amar Datuk Doreen Mayang, Kaban Komisyen Servis Perintah Negeri Sarawak tauka SPENS, Datuk Jack Aman Luat sereta Kedu Kaban Parlimen Betong Datuk Robert Lawson Chuat. Kerjasama begulai entara agensi penerit atur enggau ukai penerit atur ba baruh Kawan Stop Committee tauka OSC mutarka isu dadah enggau substans tauka MIDS Sarawak terus mandangka empas positif dalam munaska ulah salah nguna dadah ba negeri tu. Menteri Pemansang Indu Nembiak Mit enggau Pengelantang Komuniti Sarawak Datuk Seri Fatimah Abdullah madahka bisi 10,310 operasyen udah dipejalaika secara terus begulai entara JSJN, Kastam enggau AADK Sarawak kenyau ari bulan Januari nyentuk November 2025. Iya nerangka asil pejalai operasyen begulai nya ngemataka 13,249 kes tangkap dirikodka nyengkaum 614 kes ngidar, 2,219 kes ngempu lalu 10,416 iku orang disahka positif asil peresa ai kemi. So dalam OSC meets kita ini, yang inilah yang juga ya yang sangat ditekankan, iaitu to cut off the supply ini. Dan bila ada rampasan ini dilakukan, kita dapat lihat menyekat sebanyak berapa kali penggunaan dadah dan menyelamatkan berapa orang individu. And this is our success story. Walaupun kalau kita dengar, oh, dari segi peningkatan ya, tahun ini merupakan dari segi statistik tangkapan paling tinggi, it sounds bad, but actually it is good. It is good sebab ianya sebenarnya. Kita dapat daripada bilangan ini kita dapat ambil tindakan lanjut ni daripada mereka hanya dalam komuniti dan si ada apa nama si ada intervensi dijalankan sebabnya si ditangkap. So ini satu kejayaan bagi kita di dalam OSC Meets dan seterusnya ialah untuk proses iaitu rehabilitasi ini. Ia berjakut menyenyak rambau awam media awam OSC Meets Renggat Negeri di Kuching Ari Lima. Tanduk ia sitik komiti khas megak dekat ditumbuh ke dikena berjalai ke program nagang serta advokasi isu vape seriran gau pemutus Kabinet Negeri. Penumbuh komitinya dijangka berengkah pun tahun 2026 ngambil ke program Upis Pengerai Negeri oleh diperjalai ke Pemaduk Tumu separuh keterubah tahunnya. Nangkan Kenya Datuk Seri Fatimah Abdullah madah ke Perintah Sarawak dengan Upis Pengintu Pengelantang Komuniti atau ke JKM merik perhati berat pasal dawa bisik salah gulah ke ngawal klinik panel dalam program Senior Citizen Health Benefit atau ke SCHB. Tajak pihak yang mendaka program pengelantangnya patut diperjalai ke secara lurus, bisik integriti serta ngasih ke penuh garis lalau ke udah ditetapkan. Ku ia berpelasar ke komplain ngau patau kesnya, rabannya nerima report senentang sekedak klinik panel SCHB didawa ngaul dalam isu salah ulah. Tu yang kau merek produk ngau servis tidak dikemendar ke babaro MOA, ngemendar ke kuota diguna individu tidak layak, yang kau ruang bilik sidak, serta nadainya dia ke ubat ngau servis bakal dalam risit pesakit. Kita nak pihak panel klinik ini ya, panel klinik untuk SCHB ini mengamalkan integriti dan mewujudkan a win-win situation, menang-menang, menang untuk sidak, menang juga untuk yang kumpulan sasaran untuk senior citizen health benefits ini. Ya, sebab kita sudah mereka dan kita sudah wujudkan iaitu agreement dahulu dan mereka harus patuh kepada perjanjian yang telah mereka tanda tangani. Kalau tidak, jadi audit akan dijalankan dan sekiranya didapati ada pelanggaran, jadi surat apa nama awak there is a apa nama warning pada amaran. Kemudian kalau masih diteruskan, maka tindakan tegas diambil iaitu pergantungan dan tidak dibenarkan untuk menjadi ahli panel klinik bagi senior citizen health benefits kita ini. Nak diatu tiga klinik di Sarikai Mukah Ngomiri diberi surat tangkan, lalu siti klinik di Kuching digantung sementara rinya di panel SCHB. Bisik 286 fasiliti bak selampur negeri, udah berregister bak baru program tu yang kaum 177 klinik perubat, 97 klinik ngelik, ngau 12 hospital pakar. Kepenerang program SCHB meri akses servis pengerai lebih besar, ngagai raban orang lungar umur di selampur Sarawak. Berita yang tadi ngujung ke Berita Iban ungkup jam ke diatok, kita boleh mendak Lombak Si Thailand 2025 berengkari 9 yang tuak ke 20 Disember seminak TVS Channel 122 atau ke application TVS Inspire dengan YouTube SEA Games TVS. Engaunya aku Claudia Kinu madah ke diri membuat dulu. Salam hujung minggu.